Ndiwateni ku program ya lero ya Amayi Tokotani tabwera kuti tizachite mujati machitira mujabwera ndi nkhani zimenezi kuchitika kunja kupena tikamabwera nazo nkhani pano anthu ena makhotisi zidawachitikira amati yayi amene pamungoboza olongolola kukuchitika tu zinthu kunjako ndi tikamabwera nazo pano timafuna kuti tithandizane ena aphunzirepo zina zake ena kuwadzudzula kumene tukananga kukamba nkhani zomene zikukhalira kuti tithandizanepo ine liselina dumbula timathokoza kumwemwetera kunyadira kusekerera kuti makhala pamenepo kutsatira program ine ya Amayi Tokotani komanso maprogram ena osiyana pano pa Mibawa television ndinawo amayi amene amadziwa kutokota monga mwa nthawi zonse sinandire ku mlandu uliwonse okhuza iwo chifukwa cholankhulitsa ndeti mawatengatenga tinawo mu program ya lero kuti akambeko nkhani imene tabwera nayo ndisatafotokoze nkhani yathu mundilole bwanje ndiwapatse mona amayi amene wakenaka tifotokoze kuti kodi mutu wathu wa lero ndi wotani muli bwanje amayi nonse ngati kwaya munasowa Azimayi koma ndeti nasowa nani hati njale kopana chitika mbwerekezi chitika sinachoka koma tabwera inde tili pano mwa masiku onse kumene kwa sisi mnuba ndili bwino kaya mlibwa kodi mafa mzinda mizanga timwatopa kale tisadambe program ndikayamba program koma chivibe timakuvumbuluka usazika kuchoka amapanga chonchi ni mmene tilili kuti Azimayi wabwera kuje ni kumpingo kulero ndofasa ozimuka musiye na ngolole ala naye alibele nkulingo tacheza naye kwanda dateda ndathokoza kubasi nawe basisa udala mluba ene ndili bwino eti kaya ino tili bwino zikoma moyo wangoenda nditulo inde ndikumvesesane zafika bwana madzifusa zoti zilikuona hapo pa TV ipo koma zangati mwandime inde ndukuzani takulandirani a president zikoma super zikoma kwa basi chabwino tabwera kuti tichite muja ndafotokozera momwe timachitira nthawi zonse nkhani imene tabwera nayo lero ndi mlandu umene talandira kuti tisakambirane akutero ifaka mati mukauzane ndelero tabwera kuti atitiuzane ncholinga choti tithandizane nkhani ndionena kuti akuti tagundika too much akuti tikukokomeza kwambiri ife amayi zochitika zathu ndi atumiki mipingomo koma tikapita ku nyumba mwano ndiyetu right left center chipongwe pali ponse mmakomomo koma tikapita kutchalicha abale kugwada kwake simasewera ulemu umene tikupereka mmipingomo siwa masewera kodi ziuvuta pati iwowa kuti kwatirawa akusowa ulemu umenewo tumaka leka kuchali chiwo kodi ngati iwo wala kuitsa pamene akwena kukonzapo ndi pati ngati ndimene anadandaula kenako amati nawo safuna atakonza akonze pati ndikupira kuti ikafika nthawi yokonzayo mwina ikhasoropikise yapaderaso imeneyo ikongwenera ndikuzangobwera kuzati kodi abambo akonze pati topiki yakwa abambo akumala kwa chani chomwe chikuwapangisa Azimayi kuti azikangamira kwinako chabwino liyambepo ngati yathu ya lero ngani ndiyo ti ulemu tikupereka kwambiri mipingo ndi nkhani yabodza eti ndiona yes kuti mayi mmagwada chonchi kuchita kudabwa kuti kodi ndomwe aja ndikwaziwaja kapena ndi munthu wina kangati umavala nkhope ziwiri yakutchalichi ndi yapakhoma akauluka kungofikira makatenga dzodzo wa mtundu wanje omwe mwakatenga utchalichi wazala makasiya ziwanda ziwanda zimakatuluka kuti zalowa mwayi limene zimatulukamu zidatu zimadabwisa atero akuti namizire sakunama eti atubalo umene tili nawo ndi anthu a Mulungu siwa masewere iya ndipo ine muthu okhumudwa muthaso kumva chisoni kuti kodi Azimayiwa ndiponso Azimayi chili ndi Azimayi chimakhalika ndipo anati pasa mphatso ya mtundu wanji kaya
yo masemphanitsa mufuna panga zinthu sijeno kunyamulika mtima ndikukomedwa chabwino ndimafuna titoneke kuti ndife abwino uthamanga kwambiri tamanga kaya ozimuka kwambiri kaya timafuna toneke pamene mina ndiyambe ndikuunikira kunena kuti kutakataka mmipingomu kuonekera pasochitika mmipingo msiku lakwika iyayi munthu wamaya kwena akhaothamanga ndithu kuchalichiko ndithu komanso taonapo m'Bible azimayi amene amathamanga zinthu sonkumatani kumayenda kukhala pa forefront zinthu kumayenda zimene zofunikirazo koma tikuonjeza kutero ati pachizungu amati it's not what you do but how you do it tikupanga motani pamene I think pakumalakwika kuti kodi akuti inde izizi zikwena zichite imene mupangira koma nthawi mukugawa bwino komanso kodi mulingo wa zinthuzi ukumakhala oyenerera chabwino fuatu pena milingo ine imadzawonjeza tikagulira busa mphaso ukudabwa mphaso zomwe panga suggest azimayi kuti koma mbusa ndokwatiwa kuti kodi izizi tukwena kugula ndife kapena kwena kugula ndi mayi kunyumba tikagulira so chakuti imeneso date yomweyo imeneso date ngane bemukuyiya kapapano itiyo imene udabwa kuli mphaso imene iyi mukwenera kuyankhula ndinuyo mayi ikena kuchokera kwa ife kapena nakuda ndalolera ndi mayibusa ende zinaso zomwe timapanga azimayi timaswesa mtendere azimayibusa ndikukuzani anafunisa pang'ono uthawa naye mbusa wawoyo kuyola zokuti amati man of God ugode osanafikeko his first man ndi munthu uyu ndi husband wa wina wake inde kudabwa kunena zoti kodi maservice awawa ndati ndetiso nkudziwa kunena zoti tikaona mayibusa awo koma ndekuakwiyira kuwapatsa ma attitude koma tikaona busawo koma ndeti apatsatu mayina abwino eti mayina okoma ndithu abusawo azibusa ichina mukwadziwa inuyo mukwadziwa ndimawerenga pa Facebook makomentsi ndati ena wasilingane ne pa TV wabwana ndawerenga nawo inde ine mukuzizo zomwe zetose tomwe tawerenga ziti tikugundika nkumachita kudabwa zokuti kodi mufuna mndu zoti kugundika komwe tikugundika ndazibusako tikadati tikugundika mmakomo bwezi kuli ma divorce kodi mapokopoko alipo komanso bwezi amakhala bizo mwaweruza mavuto amabanja bilizi chonde kodi zikumavuta kodi inu mmadziwa kugwada chonchi endi paliso nkhani zina zomwe tumakatulira azibusa koma mayi imene mwayitulusa pakamwa imene mwayitulusa pakamwa nkhani iyi kundiuza ideyo mfuna munthu wa mulungu atani ati mungofoza kuti munthu wa mulungu amandi azina zili zonse basi tikuonjeza azimayi ndipo so even munthu wa mulungu amati nkhani jakayilandira akayimva amamba kewazikuyang'ana azandidandauli kusanduza nkhani kamene ali ndicho chimbo chimene akufuna iwe kapena kufuna solution yoni khale neyo ino zina zitikuonjeza mwamva solution yafuna khale iwe chifangani sikumveka ngani sikumveka munthu wake bwino uyu azimayi ndipo nde kodi ine chonena chichi kumatiso ndangatinuyo mwafika osachonena ndio kuna naulani wapanga bwana ndonena yanena kuti ndimafuna tiunikire pazochitika zina ndafotokoza pachiyambi kuti tisathawane iyayi kunena kuti kutakataka kumpingo zofunika kwa basi munthu wamaya dzitakataka tiyambe nkhani yokhuza kapitidwe abale pemphererawo namvesedwa kuti namwina timathaulo 2 months yes titi kopempherera amuna athu kuphiri ndeti mati tutu ukapempherera vuto lupanga sokileti vuto lina kodi ukapempherera kunsiya 2 months nasa adwala ali bwino komanso wako yokumuziwe sakudwala ati komanso chomwe ukupitira kumene kokocho ukuchiziwa ndio ukatulukaso ndukakha 2 months kuti ngati chimene chocho chikuchitika iwe ulipo abusa wangayi akuyenda kwambiri safuna kuona siketi vuto langa ndilimene ndimukakha kuphiri 2 months komanso ndikachoka kupita kokolola ndikumapeza zinthu za azimayi nyumbapo zili mmenemo kone kuna akasangalala ndachoka inde suliso amapita somalo ena oriyo amayina wazikalipira janiso safuna kuononga ndama komanso ndoumira ine zomachitikiramo nde amazakuzo nazo ufunika ndipempherwa pamayi apatipemphere yesu alawepo nanga inde zofunika kwera phiri nde makwera luphiri inde ndabusa inde muli konko ndine intercessor wachana wabwerako ndi mimba uphiri konko
sikuti nzongo kambai munyamuka bwanja awiriwiri kupita kuphiri ukapemphera kuti zimveke bwanji zina ziru zimafunika nzeru ngakhale Bible limakamula kuti mkazi wa nzeru amapasula banja ndi manja ake anayika nzeru anayika mumanja sanati tumamuna anati mkazi facha anadziwa zoti ife ndife amene tili otengeka ndi zili zonse kugundika sitimatha pena kugwirisa bwinobwino ntchito mutu kunena zoti kuti vuto langali kuti lufunika pemphero lukufunika chilangizo lukufunika mwina kusintha khalidwe vuto langa lufunika chani pena timasemphanisa kuti tizifika pokuti mpaka na nthawi yapakhomo yatha chifukwa cha za mpingo zabwinobwino isanga za mulungu ete mezo sizugwiza nami ndiponso ine nthawi zambiri ndimati ndikaonetsetsa mavuto ambiri amene azibambo amakhala nawo timachita kuwaputa ndife azimayi kuti vuto lichalibwere ndeno nthawi zonse timapezeka kuti fetu kumaona zokuti amuna anga amakonda manga zakuti abusa amuna anga amakonda kuyendayenda abusa nenu ndimangire chakuti abusa ndifuna mundipemphe chakuti kodi wewe unazifufuza kuti kodi vuto lizibwera nyumbamo ndife cha ndani paziko la pasi pano kena kwa mazati si wako amene ucho nanga hata na abusa ako pasana watobetsatu umakhala watobetsa abusa makoni ne mulungu atonesa ali munthu isi wanu amsa ndondese ne paziko pano akhale kuti atopa amene mwatopera ine ziyenda nenda topai ndekuzingopasula uliwe basi nyamuko dzipita tuoli mene kwenda kumenya pano zilapa sewe nyengo zina za azimayi tisamakhala azimayi ongotengeka ndi zili zonse inde tiziyamba ngati achiunikira chinthu chija kuti kodi chimene ndifuna inde ndi mulungu tikampemphererayo inde koma tiziona nyengo mene ilili kuti kodi nyengo mene ilili apa pamu ndikuyeneka ndikakhale myezi ndikukupempherera ndi satana amene akukupanga kumula kumpempherera kuti kodi iye apempherereka achitodziwa kayeso tikupempherera alukhaula ziyakido alilira pamwala munthu achitodziwa akatipempherera apempherereka ameneyo tikubisalira kupemphero kuti tizipanga chipongwe kuti tizipanga mwano kuti tizichita zinthu zosayenera kuti tikupemphera tikupita kopemphera tikupita kwakuti mwake moti ndeti tigamba zimenezo olopa khomopo kuti mupaone muchitaonanso kuti amayiwa kodi nyumba muno anabwerera kumapemphero anabwerera kuti abwerera banja ifo chanazo kuti abusawo amakonda kunditumatuma ineyo ndikufuna ndzakanira pang'onong'ono ndikusala ndikufumangusala ndi zili zonseso tembe mene timalizo munthu wabambo asafulukute pofulukuta hapo ndikusala kodi inu bwanji zonda zake za mtundu wanji zokuti tumwasala zakudya mwamaliza mwamasula timamasula kodi zinazo zimavuta bwanji umaswa si zonse zakudya kodi koma zokudya zina zimagwizana bwanji ndizokudya zina zakudya zina mukumasula zina simukumasula kuti zimveke bwanji kwina umwe kukhaulitsana nde mukufuna kuti nzanu apange motani zikatero koma ndiziwana koma mwakuti sala ndizokudya zinazo kawiri pa wiki kajagayagati uzingokhalira zokhazokhazi nde ukatero zipitano kwa abusa ina mwangawo angokhalira kuyenda koma zibwezi zimene apangira zibwezi akatero makonyezera ina iwo mangokulukutika ndikuonda pakhomo abusawo sanguza zoti ndokuti imene jayi wakuya yafumusira tonjezere ina tenayo basi awoma muna akupita ndisiti kuti tikupemphera ndikoyipa kupemphera munthu wamaya apemphere ndezofunikaso basi koma tate ndidzonani kuti kodi tikudzipanga motani kodi mmene ndikupangira mnzanga sindikumuphinja kodi mmene ndikupangira khomo langa ndikulisamala ananga ndikuwasamala kodi azinzanga ndikukhala nawo motani kutali chikukuchitika zotere nde ine ndikuti ndo wanga andipasa zotere tiyenda chonchicho osati munthu angozindikira ndili kusemina kuchikwawa 2 minutes ndili kwakuti kumangochi komanso usanavomere maudindo ena uzitha kuona ndi schedule yakuna zoti kodi ndi mmene ndimakhalira kunyumba kucha ndizi udindo akundiunjikira igwira fa zinthu zina zimabwera ngati ndaliso pamene zikuonongaso chani zinthu zina upezeka zoti chabwino mmene mukambiramo ukatere wapita kuona azimayi kaya kuti ukatere mwakuti kodi ulo banjalo lisamalika mapeto ake udzapeze kona zoti banja lija silukhaso ndaliso pa moyo wako we anthu ena akakukudandaula silukamba mamuna yekha koma tukambaso ana amene umakhala nawo pa khomo fotena zoti ana masiku anowa tumakambona zoti amafuna chisamiro cha makolo akumafuna kholo khale nawo basi uwapatse chikhalidwe zokumva zachuluka inde uwapatse chikhalidwe timakamba zoti ana amatha kumagwirilidwa ndithu makolosa zoti mwana watani wagwidwe fwa chani anabizika tu 2 months anali kuphiri mwezi wina wanali kukwendera azimayi
mwezi winawo anali ndi abusa napita kuma crusade ana zokuti paliana pakhomopo akufunika chisamaliro chawo zimene usazitani osaziona kumatumikira kuposa maibusa kutumikira kuposa imene yoyo tu tayike ndikayamba inde maibusa oso amasidwaso ndekuli azimayi achionera zoti otchena kuposa maibusa odzimva kuti iwo ndiwo munthu woti wabwera kumene pa mpingo kumaona ngati maibusa ndinu inde kuli kuchinjirika kumapasa ni maibusa muli bwanji nde amati abusa jaka mabwera limakhala gulu limene loti lothamanga kukalandira zibuse pese limene akumpangira gino maibusa akuthamangira kwa ujeni kwa abusa maibusa ingati kuti she doesn't exist ndi chana azimayi kwenikweni kuti wanu atantere mukondwera iya tega mapanga zina zizitazokuganizira maibusa wayi tisakhale prayer item ya maibusa chifukwa ukhala maibusa tunderu ukhala tu prayer item yanga udzivumbulusa mapemphero ndizingomuyira bwera tapasene mpingo wina kuti mwakuti oye ndisoyeseso tenderesa please ndipo maibusa ena ndo zimene zanazipa anapempha to transfer yamunawo chifukwa chakapangidwa azimayi pa mpingo amene amachitira kutopa azimayi kona inu awa awafuna zikumigiridwa chilipo chimene akufuna awafuna utumiki wapadera anaidi abusa kuno mwakuti abusa nchali chimene akuchitira mwana sakosomola abusa thamangani bakana maibusa anepe pa transfer ndichoke kuno ali nende kufuna ndichoke kuno ndamunangawa ndinyengo mene zizi kunoko maperanga ndasiya kuno niso ndizipita ndege mapemphero aonjeza kuno aonjezeka ndakhala awazibusa waomba wazonyezimirawo omera mbali jani apo ndiko mandafika ndeba ndati kuli mataipi inde kuli azibusa ngose tikungoti azibusa tingoti azibusa zingoti yambepo apa fanika kamba za maprofeti kuli maprofeti ndi kuli maprofeti inde maprofeti ndakaona kuti ukakhaza kuti kutumikira pa mpingo pona zoti mtsogolo wake ndi wa maprofeti ngakono ndi amazizi kutheka mangoti ankhandi azimayi omwewa ndama sana yambe kubwera ndi mbandi azimayi inde I see ndo makhala I see chakuti kenako iwe I receive ukulisiva zonse azimayi ajaonena zokuti sinzoti chimakhala chani kuti kapena mulungu wake nduti amachita kwauzana zoti ambuya ndiuzaona zoti mupereke chakuti chanucho chakuticho unagula ndi amunako chakuticho anakugulira ndi amunako ukachitapa nzibambo mubwera pesa chakuti pali zibambo sunamuze ndakazala ndekuli kuzala ndekuli asupa ndemo kumakazala munthu asakuziwa situ kuna zoti ndizolakwika ife situkana pano komano kwati tikumapanga motani iwe chinthu mwamuna uko anakugulira galimoto pa birthday yako akazanga wa galimoto yo athandizira zikatenga ana kumakasiyana athu ku school auza mende ukoneramo ambayo nazoti mundipase galimoto yanu iwe nthawi mwe makiwa atani ukaiza wabereka si sinanga imere ndi zimina ya awiri atatu koma kodi nzako anakugulirayo zitha wamwerengera kuti unena zona pano osachita onyengerera chichewa kunja kwa dauku tikuonjeza inu wasiri kupanga bwino sikuchita kunyanyira samachita kufika paso santendere iya ndi zimene zanthu ena kuti waona zoti amachita zoti amayi awa akadzapita kumwambawa uzandifusa ineso ndidzalowa nkulowa kuyesako kae nawa amene amachitira amayi awawa ine dzalowa katatu kafolo kutaka kwaboka kumwamba kutaka kwaboka kuli pa 99% baba muzili bwino kumwamba kuli pa discount kuli pa habeawa chabwino baba muzili bwino kuibitsa zina ya mulungu inde timanyazitsa zina ya mulungu kunyazitsa zina la zitumiki chifanyengo zina zimapezeka kuti mina mtumiki uchatu sizikumukhudza sakudziwanso ni mipingo mwa amayi kukangana toka kabisa samukuwalimbanira awa ndi chani olo modzi olo pali pamene anamuyankhulapo mawu amene kakuti apite kwa abusa akafotokoze program naline anapitapo ndiwo chifukwa chani komanso atapita akachedwako mpaka na 2 hours kungwauza abusa ti mwakuti 2 hours iwe yakupweteka iwo makhala kumawazi angati kodi mmusa mawerengera mawazanzako koma ziwanda zinazi ndi ziwanda azimayi ena akamapita even mipingo muja makhaza kuti already ali in target kunazo kwandipangisa awa badasale alembiwa inde
ngatazali katikisi koma na awa weni mwatata amapemphera mwati muti amatani mwati ndokhulupirika awara ndimugwesa inde ndipanga iwowa ndamapangadi koma amene amapezeka zokuti mwina akuvula kuzokhala iwowa fasa zoti kodi pemphero amaibusa lenda bwera bwanji komanso pamakhala ma intercessor amene amakhala kupempherera mpingo uti so tikamapanga zinthu kuti tizamba ndikaita yang'ano kunena zokuti kodi ndozipanga ndi mabhikozo otani ma motive anga ndoyenerera chifukwa even kukakumana ndi abusa kuchete ndi kwabwinobwino koma anthu ena amangokumana nawo basi for the sake of kuti ndingwaona ndasowa ndipange register zoti ineso papiko pano ndilipo kodi ma motives athu amakhala oyenerera olondola and ma motive olakwikaja ndawa tikwakamba pano paunazo kuti kumaswesa nawo mtendere maibusa koma not only that anzathu amene atizungulira amatatu kumaona kuli kodi tu awa ndi abusa awa pemphero chimene kulifuna la mtundu wanji ngemwake mwamati kuti maibusa akakhala alipompo tiwo akakumana ndi abusa maibusa sona wakhamu fala mulo lake ndi limene roto zimayi wabwera zokumana ndi abusa maibusa akhale pati pompo etu komana ndikuona kakali mbusa wina wachapa pati akuone kakali wina ifanga mukuona kakali mukuzikonzera njira na mchani na last time wakapa mbusa mai lasta kwa mukuti bwaji saka mangani muntu wa mai akamakumana ndi munthu wa mai akhale pambalipo chili chonse chimene chilongosoledwa mai sayankha chabwino kapena sayikapo ndemanga koma nozimayi akuyeneka kukhala pati kodi osati munamizire kuti atibize pokhapo kamwina zimayi yekha pa munthu yabe amatha mwina kuchokapo kupatsani mpata ndetsi kumene akabwera ndi kukhalapo mumapezeka makwiya abusa zomwe zimafunika zono zoti naneko kambirana iniyo ndineyo nkhani za mtundu wanji zofuna kambirana ndiwe ndi abusa maibusa udindo wawo ndi chani akwena azimva zimene umene ndi udindo wa maibusa umenewo pali zinthu zina zoti wathangatire maibusa umenewo munawo akafusaso mwina munakonzekera kufuna kwalaula abusa akazawa asakhalepo azitani azimayi pasatuka badi pokete yaujere zikaza abusa pano koma ngani ndiona asafike maibusa pachachi kunyasa kusuwana pamtendere ndife amene kuyena tikonze mpingo osati kuphasula azimayi kumona Kristu masuwana mtendere akwera potepo kuti amayi awaso kuda kudzatani mapeleke mmane ngaso azimayi busa onyada azimayi busa oyelekedwa chifukwa chamene niyo mukuchitira chifukwa olondaka ngati ineyo zimayi otoro ine gete osamsegulira so maibusa waponyawa maibusa sagulo wasabagera maibusa there is no awali maibusa lera kuti chifukwa maesero ena osamalola darura tibwera kuti nusalole kuno ino abusa kulibe ndisire nine zimefuna awakozotenga chikwapo awa zimene mufuna abusa apempherezo ndibatsireni ndapasani papepa kumayi ndinafuna abusa usiku anyamuke okhakwazibwera nakha iweyo suli babanja umakhala weta ufuna dzarafuna zipange chani iwe ona ngatale sendi Joseph padziko pano kuti mukamabona munthu wenu ndi musa wina amamona kuti mamunache komanso Joseph alipo ochuluka mdziko muno okuti anganene kuti ayi mai Potifa ni angati achuluka nda David Solomon okuti asasuzumire munthu ide chabwino basi tikapume chabwino qualification ya uba ya abusa zile ya mkanikani wa watu ya irusu kodi muwanga muri beta ine ungandika nike ine umaibusa ine nje mbakia ine ungandika nike ine ara koza wima tupazolengeza paja ndindi maina amayi onena kuti sakwenda kufika sokugoma mai yakuti ndi mai yakuti kunena chilungamo ndi bwino kusiyana kuti kumamamba tikalowa tisha peleka zopereka ulariki wata azimayi inu suri ndukanisa nimba wanga tumsamabwere koma muzikandi zifukwa zoyenerera kubweza umana ndabusa osamangobwera kuti iye abusa amafuna ningokonani kwaona kwa kantundu wanje sande lilo semaona pachali cha mabwera galo galilo samabwera andu angamazala mpingo mene andu akuzala tu azimayi mbigo huu ngakumbuka ubekeso kali zina lake tikamubuli
Tukuchita cho program yale yamba itokota. Tinalenda kuti ngani meta bwana naye pano ndiyofuna uzudzula ndi tipozesane pano. Tikunena kuti Azimayi ndi amene timeneka tizita kataka mipingo mo sizabodza tikuyene othamanga ndithu zabwino zija koma tisakale chipinjo kwa amayibusa abale tisakale chipinjo kwa achamuna athuwo kuti mpaka nazichita kuopa Sunday lijereka mayi ndikira kuti abale kazu janu kampereka ine kwa abusa azichita okhala ndi mantha tikapumulire tibweranso. St. Louis High School would like to inform the general public that they will be having Form 1 entrance examinations on the 2nd of August, 2024 at the Lilongwe Christian Primary School opposite C Company at 9 o'clock in the morning. The students are required to bring a registration fee of 10,000 kwacha, a pen and a pencil, and their money PSL IDs as proof of their candidacy for the past exam. Places are available in Forms 1, 2, and 3 for the 2024-2025 academic year. For more information, contact the following numbers: 0997 675 722, 0884 544 678, or 0990 184 040. St. Louis High School. Experience excellence. Disappointment in heaven. Kodi mukulingalira zowamangira chiliza okondedwa malemu abale wanu? A Tile Masters amapanga ziliza za granite, za matiles komanso za terazo zolimba, zapamwamba komanso zokongola pa mtengo ochipa. A Tile Masters itu amakafika pena paliponse m'Malawi muno komanso lay-by amalola. Onetsani chikondi chanu komanso ulemu wanu omaliza kwa abale ndi anansi omwe anatisiya. Apezeni A Tile Masters lero kuti akakupangireni ziliza zamakono. Musabetse ndalama zanu kwa atambwali omwe angoti mbwe mtauniwa komanso pa social media. Tawayimbirani foni A Tile Masters lero. Telefone 0999 206 701 kapena 0880 974 949. Kapena apezeni pa tsamba la Facebook la Tile Masters Malawi. Our departed loved ones deserve honor. Let's honor them. Tile Masters, trusted since 2003. Chigawo chachiwiri cha program ya lero yamba itokota lero kuseka ndekulipo kani merera bwanayo nditali ndauloni no tata Azimayi tuonjeza tugundika kwambiri ndi atumikiwa koma makomo ndi chipongwe pali pose mwano pali mpose ife koma kwa abusa ndi hayi kugwada sinkhani kwa abusa ulemu sinkhani mota abusawo olamuna atu atata apita ukafotokoza za chipongwe chathu sangamvei ndipo samalo ali ayi mukwana mizima muli mvuto ndinu bambo inde wabasi nde kuli kudziwa kuphikira azibusa mikomnya inuyo kuti chakudya ichi chinonukira chimupita nacho kuti masaladi amayonisi akudya azibusa peza kuti amuna athu makomo musanambe ajapo nkumachita kudabwa zoti kodi ka fruit salad mpaka nomachita kupanga how to magugo kwapangira abusa timapanikeketa bwinobwino kupezeka zoti pakhomo pokunyamula zonse zoti pakhomo pali mamuna ndi weekend pali mamuna wako ayi ndithokusiya abusa akubwera ndi anthu kuchokera kuje chifundo machozanza iniyo ndi zinyama abusa kubwera alendo kuchokera kulikulu la mpingo kumana amauti ndama za achita undipatsa ndama zindi zimene zizi akuchotsera ndama ya nyumba momo akatumidwa chinthu katumidwa kusika kuchotsera mazo weekend kuti zochitika izi ikwana ndama imene ndiphika zakuza ndama tana ilo ndipatsira kuti ndiphike zimenezi tomwe timayiwala nchonazo talese padziko panopa anabadwa yekha kumwamba so dzakalowa chani adzakalowa yekha zinazi kumwamba kusokulibe tikalowa ndawo so pacha mwati mayina amene amachita tsaka so reference kunena zokuti awawa tu amandiphikira zakudya ndate ndikonze njira yathu yakumwamba tadawa wabwe yandifunso kuti kodi ndi kuti Azimayi fenda amene mzimu umatigwira kwambiri komanso mzimu acheuti kodi tu mizimu ilipo iwiri mzimu acheuti mzimu acheuti kodi iye Mulungu akamatuma angelo amangutume kwa Azimayi inu ziwanda zimatuluka nema ine pakale zoti makubwera abusa anyawana makama tagi kodi chani akhale kunazo lanandalisa ndi maonekedwe ndithukusa naye Mulungu yonso naye akati awonjezere zonjezera pamuti yapa kumusaizira munthu mkazi achi sana khalana naye waloka ngono
mwaona maibusa jai maibusa sawa sonde akamaenda akamapita kungara kubwera uko basi bali ndakuli kudziwa kukamba nkhani za maibusa mmakwalala mazimayi kumpepusa munthu kumpepusa mzimayi sana kupute nkoni sakukudziwa ni nkomwe kuti kainu ndi ndani koma kumuyankhula kukamba za maibusa kuti inu nkhani imene munakaibusa kula maibusa ina sayenda solo mwa mayi kuopa kunazo kuti asiyasiya ngalo kuti sakufuna kukuyenderani koma khadwerani wakulidziwa anadziwa zoni ndinu amabusa azimayi amatapa mpingo akamukhalirira maibusa inuyo inu you wonder unazo kuti nditika mapita uchalichi tukumakatana azimayi tukumakapita ukatola maboza azimayi busa kamene tukumapita kuti tikapemphe tikakonze ubale wathu ife ndi mulungu koma tuzokonza ubale wathu ife ndi mulungu kukhanga luchechu uja sizikutani sizikuoneka tikupita kukakonza ubale wa ife ndi abusa hali uyu ndi mwala tu maibusa bwero ndono mwala ndikuzozote amaibusa ina kumene ali kuwangu mva kukoma kuti koma ndi kwa pepa inde koma somata amaibusa ina amaishosha da inaso zabwe na usiku lini mpaka kulazima ibusa ina ono tukodi maibusa onango kugerani kole ino anakutengati maibusa andu wabwino bwino amene wanena mwino osamezeka ako koma kuto kukhale ndiwe zimata uchitika kumabalalitsa mpingo ukhale tuvomereza kuti pala amayi ena amasokoneza mpaka na maibusa okhala ovuta koma kali maibusa ena upempha too much basi tiyankemba foni chabwino maibusa opempha mukamba chani inu chabwino tifuna titenge maganizo anu pa 0 pa 9 pa 647 kumapeto tatiimbirani foni mutiuze maganizo anu mukuiona bwanji nkhani ili apa ndi amayi vesa za maibusa ndi vesa ziso abusa kena kwamuna osakulowapo nkhani ndi anthu ambiribiri nkhani ndi anthu folo maibusa abusawo ife amayiwo opemphera uchechiko ndacha amuna tukoti tikupanga bwanji zinthu zathu tuzendesa bwanji zikuoneka ngati tulowana zochitika kodi zikukhala motani ndi tifuna timve maganizo anu kwamwina tisanatero bwanji tikapumulire kenaka tibweraso Hello. Hello. Mwaswera bwanji mami? Ndaswera dzina komanso kumene muyimbira? Pamene mayimapo mungotalikira pang'ono kuti tizimvana bwinobwino zooneka ngati network ikuvuta. Dzina mwati nda? Ine mayikolande kuno kudowa. Chabwino kudowa maganizo anu? Maganizo anu tola? Yes, maganizo anu? Maganizo anu ndakuti azimayi ndi ulemu. Kote mangoto kadero liwabusa ololiwe ula abuna konda abusa tugamange chande no zama ibusa makandi chande inde chabwino ndezi tamuti ndoyipa iya izikandi nthawi ndule mukomusi notofuna abusa zikandi utashikase wa maibusa kufuna benda wa abusa o rumai chabwino tatokoza facha maganizo ano ziko kwambiri akuti maibusa asayangane muli konko ndi amuna asayangane muli konko ndi amuna inu munthu ndi wache ibizi ali ndiko mulache musosa ntendere munthu ndichifuna kama noti masiku awa ndi amene abusa ali pa mpingo yes ali ku office kwawo mwapeze kwina wakapangeza banja lawo hello Chimvane pa phone talikirani kanema chonde mukamatimbira phone onetsetsane kuti mwatalikira kanema kapena kutsitsa kumene kuti tizimvana bwinobwino maganizo anu ndi otani nkhani ili apa ndi yakumpingo zikuchitika bwanji mipingomu hello ndakuyankhani hello timvane pa phone yanuyo halo mwaswera bwanji hello nthawi ikupita mayi wanga ndimvereni kuchokera pa phone yanu osati pakanema mwaswera bwanji mwaswera bwanji ndaswera dzina komanso kumene muyimbira ndine mayi Daisy uno kunchisi chabwino kunchisi maganizo anu mayi maganizo anga ndi ndamanga chabwino
abazimayi zimene timachitira abusa. Chabwino. Abusa timapatsa ulemu kwambiri kuposa azimuna athu. Inde chabwino Ndero menepo nene kulapo ndakuthokozani pabwetha tozi imeneyi ngandithe ndithu ule mabanja mulinaleka makuleka kwabusa. Ndithu chabwino tathokoza. Azikomo. Akuti ndikambe koma tikambitse nkhani. Tasandusa zibusa okhala milungu. Mwina titere. Tikatere koma abusa undipempherere kodi ulibe mphamvu. Zokuina kana ibo ndikupemphera wekha sokumasinga nyengo. Ulibe Baibulo. Chili chose chimfine chabwera pakati pa abusa mundipempherere. Kuto lili lonse amuna ako sakuliziwa ngoma akali yako akuzonda abusa. Tasandusa mbusa okhala mulungu wako. Tizisiyanisa. Hello. Maswera. Ndaswera inu maswera bwanje. Bwino. Dzina komanso kumene muyimbira. Ine ndimayiphiri ndolimbira kulilongwe. Chabwino kulilongwe maganizo ano. Joyamba. Kodi inuyo mwayamba kuona magasi masiya. Mwayamba kuona inuyo magasi masiya. Nisuzumeni bwino muona kuti timasoro tikuona mwaboza tayiwala. Bye. Ditu. Yanga ndimanga ndobijingi yabino kwana. Tathokoza. Azimayi fere ulemu tubone kuti tupeleka kwambiri kwa abusa. Kubezera nanguti kukoma kwathu abambo osasamalira ana osasamalira. Koma wabusa abunde yakali. Pakala. Pakali ndezi kisimu no chokalengano anzathu bemphera ngowa nawo nyumba. Akuti kubemphera kumapemphera abambo kwacho phanziwana. Baba mene muntu olephera ndiweyo. Chabwino Ubezana labenganzathu sisikolo ya mamawa. Ndiye ndikabemphereni kwathu. Sono sisikolo iwe yabombo wako zekelesa nthawi zake. Apita nthawi zanje kunchito ku business munthu uyu. Mbutsani ndithu azimayi bamene koko ndetu kulephera kodi kuchechi kumakhala ugwada. Ndithu kodi imene ndiya bwino muziya mfula. Azimayi fe ulemu tikupereka kuchalichi koma kunyumba sikupereka ulemu. Tathokoza mayi wanga. Zikomo kwa basi. Magalasi koma msamayi wale muzayika mpaki. Wandona wachilendo yasizayiwalaso. Zikomo. Tathokoza. Akuti nkhani ndisika pakamba. Kwa basi. Chifukwa chona ziwonjeza. Kwambiri. Basi. Azimayi tikuonjeza. Safike pota paka na bambo wachiro ruzo rumsamapire soko pemphera. Nkhani yake ndimene kutenga na chimulu kuti lero tikawapempherera munanga. Ati kuzimuka kwambiri. Hello. Hello, kwatela David. Atubika Yehova. Hello. Wasema maji babi. Esabuna gai mai. Ndaswera dzira komanso kumene muyimbira. Ndine mai muhuwa kuno mchewu. Ati tupempheretsa azimayi maganizo ano mukuti bwanje. Ndamanganga chaura azimayi akumonjeza masiku ano. Chabwino Tikarumidwa kwa abusa ndiona titauri zomwe tukateya kwa abusa muna akadzawo ali pomwepo. Oho. Nditi kwa azimayi masiku ano akuonjeza. Amafuna amabasula mabanja ano ake amasiya masamala mabanja awo. Chabwino. Nditu. Tathokoza chifukwa cha maganizo ano. Zikomo kwambiri. Kodi azibambo wali kuti. Munangobwera kungoyida ndaula nkhani kungoyiya bisande simuyimba soma phone zakhala bwanji tiimbireni phone timve maganizo ano. Ati abusa mundipempherere amuna anga asintha khala bwino ngati inu. Usangoti ufuna abusa ubwa. Mpaka na bwino ngati inu ufuna tanthozecha. Chifani cho munthu wabisa. Munthu osapereke chifani. Mesa munthu amafuna chinthu mwana chimene kufuna iweyo bwino abusa uonera pa. Ndi chimodzi ile ndabwera ndikuna dauda ndigulireni phone imene ndikufuna ndinedi mai. Iru ndi phone ukamba za munthu apa. Munthu kuti naye ndikufuna munthu exactly ngati inuyo. Munali pamwaje exactly ngati iwe wapezeka kuti. Koma sanamba cheza kwa mai busa. Azibusa acho alibe mtima ngati wa Joseph yango ndi wandipeza ine David. Nikira ndikukwatire.
Rulake ndimene. Sanga machira kwa Pamona ngoda abusa kuchoka kwa kwatenga mai aja kufuna udakhala ngati iwo. Akuti abusa mwapempherana anga wakhala bwino ngati anu. Sangokupatsawo. Angotu yakufuna wache uyu. Inde yafuna wache uyu. Onkobenga. funa fana. Hello. Hello. Timvane pafoni ipo. Hello. Chabwino zooneka ngati zativuta timbeni foni pa namba imene ikuoneka pansiyo mutiuze maganizo anu zikukhala bwanji za abusa ndi amayi opemphera mipingomu kodi tiuchita bwanji ati tiusowesa mtendere mayibusa zikukhala bwanji. Hello. Timvane kuchokera pa foni yanu. Hello. Hello. Nthawi imakhala ikupita chonde mukadimbira foni onetsetsane kuti chidwi chanu chonse mwayika pa fonipo ikayitana ndikamayankha kuno ndimakhala kuti ndifuna kulankhula ndi inuyo ena onse mauzo tili bize inu ndamene makhala muli palaini chonde tiyimbireni foni pa namba imene ikuoneka pansiyo mutiuze maganizo anu kuti kodi mukuimva bwanji nkhani ya lero. Hello. Phokoso la ziluka talikirani kapena kutsitsa kanemayo mwaswera bwanji. Kazini kanema. Hello. Amuthimisada amene mwaswera bwanji. Swera bwanji. Ndaswera dzina komanso kumene muyimbira. Chabwino kudu wangu mayi wanga maganizo anu. Maganizo nikuona ndiyapika na masiku ano chabusa tabwera hadi bwino. Chabwino Atika na kana tizida kudia imina mazibu foro mamuna otakana naye mara moja chabusa nduza kudindisale. Chabwino atika na wajitu sai. Mwali mbikira sika na wae. Ilinda maendeleo ndiyabusa tidu waona bwino. Aonjeza kwambiri akusalisa nazosa sala pa dziko pa. Zikomo. Chabwino tathokoza. Ndimekane sikuno kudwangwa. Zikopo kwa basi. Zikomo. Hakuna abusa ndizo ndisali. Usandigwire. Usandigwire usayerekeze iwe. Ndipo ndikumanga chiwanda chimenechi. Iwe chiwanda. Akatero mwana mkazi wagwada wamba nalo pemphero. Ndipo ambuya ameneyo. Amen. Muchite naye. Umadzatani kwene wati nyumba muno. Kuna azibamba kupemphereredwa mmakomo. Chiwanda ufuna ndisokoneza fasting yanga. Inde. Ndio amakhaso omuza zoti ndipo ndikukupempherera iwe usinthe iwe. Khaidwe lako. Hello. Hello. Mwaswera bwanji. Akaino. Ndaswera dzina komanso kumene muyimbira. Ine ndine maibusa ndisachiwe dzina ngambo ndidzi watu. Amen. Maibusa gani ni yanu hapa. Tena. Iona babelema. Ndukuzani tu. Tatuzana bale. Tukuti munhu mbala wada matonjeza kubani. Ikutata yankula. Titi maya yankula ngayakuti ino maonjeza. Kukanika bega ole mukwamu nawo akabereka kwabusa wadenga ule mutedi. Kuri wanga indiregereni. Kukanika sama yabaja wakukuta ndikumaka bakapie akwabusa ngarabwino. Ndokuzadi tuzopya. Mukumakhala pa chinchito choteteza wanuyo moti mukumakhala pa chinchito choteteza abusawa. Ndokuzati makhati pa chinchito ndekumakhala today redo kwabembezela abusa takwema isefu. Amaine. Inathokoza. Ife tilankhula nawo. Ankhulani nditu. Zikativuta muri pasama namba atingo aponyera ku inbox program yosei. Inathokoza. Jamile maibusa uli usauchula zina.
angofuna ulakula chilungamo pakhani kuti iyayi ngani ikwenda motere akukumana nazo ngani ndiona ndakakhala mipingo inayo oti chovala chimathauka china chili chonse mai amachita kuti chalira sandero kuchekwa kwa maposa Africa kuoneka kuti kodi abale olombosa amene akani mukati see through mufuna zona chani maufulu akuti achoka ayi bodza akakhala mipingo ina mapereka ujeni chani zitenje valani kuli mufuna nzano apange mota tisaswesane mitini iye mafoni athabwino athandi maibusa kuzangotsindika kuti nkhani ndiona adi akumana nazo maibusa olephereka Pai maulephera maibusa mamuga maibusa waimba apa mabwino akulankhula motsisa ndima nasekerera pambali pakoma mulini kodi akuyankhula chifani pa phone kumbali kosumadzori zimachitika ndizotani chifukwa pali zinthu zinazi zimapangitsa munthu amakupanga pasadala maisero manena kuti asiripoti ndimaibusa sangayankhule kanthu ndimaibusa nanga akanyoza ndi aya aluka ti anyoza ti apanga mwakuti koma chinthu chambirira chizoto asanakhale maibusa iye ndi munthu koma maibusa ache sinu ndimene ndikunenetsa kuti maibusa ache sinu ndisanakhale maibusayi ndinambakhale munthu ndimamva zowawa ndimamva kupweteka ngati iwonso mene angamvere kupweteka ine atandichitira zimenezo ngati wawo mbusayo ndi asanditengere fone ndine maibusa ndiye ndilephere kuyankhula pa chinthu chomwe ndikuva kufinyika maibusa kembo maibusa kembo zinthu zinaluka amazionetsera kuti zinthu zizi zikulakwika anthu onso amatenga stepe ina amasintha zochitika taponya nambala tikumbupepani ndikudwati pang'ono taponya nambala aicho sapo aibwezeresapo nyamata pa makina inaiso kaganiza chati mutumwa chemo namba imene ndiyoti mutumize nkhani sirati ngati muli maganizo anu mutumize ku nambala imene ife nkhani tizabwera nayo siku naso mwina zangu tenga so maibusa ina akhale apa tikalepo anthu 5 kuti maibusa atuze zimama kumana nazo kuti kodi ndicho chete chabwino chakupitirizana nthawi kupita kumapeto ndiyeno tisamamuyese fani munthu yo ndi maibusa nkumamubweresera mayesero tiyena azimayi tipewe zinthu zinazi chifukwa ine ndikuona kwanga ineyo ndikuona kuti kumuuza munthu chilungamo ine sikuti kukhala kumulalatira koma zinthu zinazi kamabwera mobwereza kuli bwino kumasula kumuuza kudati amayi sindikukana munapatsidwa kandi ucheya kandi ndinatoti munthu amaumana ndi abusa pafupi koma ziona ni nkhani zokumana nawo abusa ndi nthawiso yokumana nawo abusa ndisine ndibusa ine nthawi ina ndiyoti kuyeneka ndicheze nawo abusa ndipatseni mpata bwerani perekani uthenga ulimesanatichulukane ngati mchenga mtengerapo munthu wochulukisana naye mchenga uti pakabwaji zinthu zachulukana kwake nkumene munthu onjeza kwambiri tiye ndipatsaneni ulemu pampingo pamakhala ndi malamulo ndi nthawi siyofikira pamalo kandi nthawi yofuna kuti kumane ndi abusa from this time to this time abusa angasirufuna nawo komanso ntakuona yakho zokhala maibusa omwe sosekilelo wabusa chabwino maibusa olepereka ndakona yes mukuti maibusa akwiya maibusa ayankhula tidzamve fuati ndi maibusa kumeneko ngachina Theodora ndi maibusa kumeneko tindazimayi onazo tinawonso dzowa kuthinisa akuyenda bwanji mmaesero akuyenda bwanji komanso tindazimayi amene amathinisa komanso akudzotera kuthinisa papera komana ndachani abusawo fabali zinzina timadzipanga tisazotori utani tikulakwitsa ndelo wiruka linoli pa 20 July 2024 nthawi ya 9 o'clock ikangoti mukachedwa 200 ngati uli mtsogoleri 500 tikumane kumibawa matipapofika maivesa za busa chabwino komanso tidzazuzula zimaibusa kuti kode ino inde ndi azimaibusa amaitokotani mumala kuitsa pati iluso chimembabusa chane chifake nawo apagira da kuti chikuwawu ndeti zazuzula timulandepo mbusa wache chabwino komanso nkutheka zokuti mwina ina adzakhala maibusa patsogolo amve kunena zoti kodi what does it take kukhala maibusa oyena kusonya ente usatawa mukumudwa chikhani choncho tikumudwira chani ndi mulungu osatu awa chabwino timalize choncho ndatokoza kuti munabwera
Azimayi buso olephereka Yeah. weni koma takulandira ndi kukuthokozani komwe zonse pamodzi Saturday tiruku chabwino kumaliza motero program ya lero ya Amayi Tokotani ife timathokoza kuti mmakhala pamenepo kuyitsatira program imeneyi kutiyimbira pa foni kupereka maganizo anu timakhala tikukondwera kwa basi feedback imatipeza kuchokera kosiyanasiyana pena tikakumana moyenda iya iyi program ife timamva koma ndi nkhani zake tathokozanso kuti lero munali pamenepo kuyitsatira program imene nkhani inali pano ndi Amayi busa chonde ndife amayi tikuyenera kuti ayi tizitakataka inde tipepere inde zautumikizi tithamange kwambiri koma tisayiwale khomo lathu komanso tisapereke chipinjo kwa Amayi busa fa busa wakuzokoti sakulankhula iya sinangenda amene akunjoya iwo ndi amene zokudya zikwapesa iwo ndi amene akugwadiridwa amathosa ankhula koma uyu wapambali pauyi ndi amene tikumpinja tiyeni tikonze machitidwe athu a zinthu ngati amayi ngati mufuna lowa nawo gulu la Amayi Tokotani tabwerani loweruka lomweli ili kuno kumibawa matipepa so amakhala kumana kumeneko zochitika mbwerekete kumeneko kuphunzisana ndi zina zotero pamakina Humphrey Kanzimbi pa FCC Trevor Nkumba pa kamera panali Maxwell Frank tadamanda mapereka maganizo achikaza Amayi busa zikunkhuzana ndi chani analiso mu studio momwe muno ine ndi Selina Dumbula tapitizani kuonera ma program ena otsatira tapita. St. Louis High School would like to inform the general public that they will be having Form 1 entrance examinations on the 2nd of August, 2024 at the Lilongwe Christian Primary School opposite C Company at 9 o'clock in the morning. The students are required to bring a registration fee of 10,000 kwacha, a pen and a pencil, and their money PSL IDs as proof of their candidacy for the past exam. Places are available in Forms 1, 2, and 3 for the 2024-2025 academic year. For more information, contact the following numbers: 0997 675 722, 0884 544 678, or 0990 184 040. St. Louis High School. Experience excellence. There's no disappointment in heaven. Kodi mukulingalira zowamangira chiriza okondedwa malemu abale wanu? A Tile Masters amapanga ziriza za granite, za matiles komanso za terazo zolimba, zapamwamba komanso zokongola pa mtengo ochipa. A Tile Masters itu amakafika pena paliponse m'Malawi muno komanso lay-by amalola. Onetsani chikondi chanu komanso ulemu wanu omaliza kwa abale ndi anansi omwe anatisiya. Apezeni A Tile Masters lero kuti akakupangireni ziriza zamakono. Musabetse ndalama zanu kwa atambwali omwe angoti mbwe mtauniwa komanso pa social media. Tawayimbirani foni A Tile Masters lero. Telefone 0999 206 701 kapena 0880 974 949. Kapena apezeni pa tsamba la Facebook la Tile Masters Malawi. Our departed loved ones deserve honor. Let's honor them. Tile Masters, trusted since 2003. Glory around the throne.